Kito nan sambilan, indak buliah basimpang kato. Sakian. Balo, waang manarimo? Ambo tarimo, Da. Kok malompek samo patah, manyaluduak samo bungkuak. Galapuang? Sabagai dunsanak Bujang Sambilan, ambo satuju jo nan salapan. Jadi, sasuai kito manjatuahkan hukum buang pado si Sani? Sasuai. Sia tu? Bukakan pintu. Sia di lua? Ambo. Ambo sia? Datuak Limbatang. Bukakan pintu, Balok. Maaf. Buliah ambo masuak? Silakan, Datuak. Silakan duduak. Tarimo kasih. Ambo tahu kalian sadang basidang. Sadonyo lah ambo dangakan dari bawah. Tapi ambo datang kamari hanyolah untuak satu kaparluan. Kaparluan apo, Mak Datuak? Ka batanyo. Labiah baiak Mamak duduak dulu. Ndak. Urang nan bukan anggota sidang, ndak barhak duduak siko. Silakan. Apo nak ka Mamak Datuak tanyokan? Kalimo, ambo mintak kalian mancabuik kaputusan rapek. Indak, Mak Datuak. Kalian tatap jo kaputusan? Iyo. Apo kalian lah yakin bana? Alah. Sidang apo nan kalian adokan ko? Sidang adat. Apo parsyaratan adatnyo lah kalian panuahi? Alah. Manyo? Iko, carano lah ka tangah. Alun cukuik, Palimo. Iko nasi kunyik pinggan ayam. Juo alun cukuik jo itu sajo. Apo lai nan kurang, Mak Datuak? Mamak kalian alun hadir. Mak Datuak sangajo ndak kami undang. Apo sabab? Sabab caro tak langsuang Mamak tasangkuik. Bah? Tasangkuik? Iyo. Tantang nan ma nan manyangkuik ambo, Palimo? Dalam mancari kaadilan, sulik mambedakan antaro ayah jo anak. Mukasuik kalian karano si Giran tu anak ambo? Batua. Tarnyato kalian gapuak mambuang lamak, cadiak mambuang kawan. Kalian lah maragukan kajujuran ambo sabagai pangulu dalam suku. Baiak, baiak kalau baitu. Bagaimanopun ambo ndak bamukasuik manggugat kalian lah mahalehkan rapek di rumah gadang ko. Ndak. Sabab itu hak kalian sabagai mamak rumah. Tapi sabagai niniak mamak, ateh namo adat dan demi kaadilan, ambo batakan kaputusan ko. Ndak ado kuaso mamak mambatakannyo. Baa ndak bakuaso? Ndak ado sangkuik pautnyo jo pangulu. Bukankoh kalian maateh namokan adat, sadangkan ambo adolah kapalo adat? Iko urusan hargo diri, Mak Datuak. Bujang Sambilan mandapek malu. Mandapek malu? Tanah sabingkah lah bamiliak, rumpuik sahalai lah bapunyo, tapi malu nan alun babagi. Malu Bujang Sambilan adolah malu Datuak Limbatang. Juo malu suku jo kaum, dan malu saalam Minangkabau. Nah, kalau baitu, manga Mak Datuak mambantah Bujang Sambilan? Dalam mancari kabanaran, kalian alun lai manamukan aia nan janiah, sayak nan landai. Mangaruak alun sahabih sauang, mahawai alun sahabih raso. Untuak itu Mamak ingekkan, cabuiklah kaputusan ko. Suruikkanlah kaki nan tarancah, elokanlah tangan nan tajambo. Kalian alun talanjua jauah. Sasa dahulu pandapatan, sasa kudian tak baguno. Indak. Satapak pun kami tak akan suruik. Kalau kato lah takatokan, haram baganjua baliak pulang. Baitu adaik Bujang Sambilan. Mamak kanduang Datuak Limbatang, demi bumi nan ambo pijak, demi langik nan ambo junjuang, dan demi kamuliaan adat Minang, ambo ndak basalah. Tapi jo hati suci, muko nan janiah, hukuman ko ka ambo jalankan. Bukan untuak panabuih doso, Mak Datuak. Hanyo sabagai tando cinto kapado sagalo nan ambo cinto. Rilakanlah kapargian urang nan tahukum, supayo sanang bumi ranah Minang, Nak mardeso anak nagarinyo. Bujang Sambilan. Kalian basutan di mato, barajo di hati, manjatuahkan hukum salaluaso, indak dikana mularaiknyo. Ingek, kalau kaki tataruang inai padahannyo, kalau muluik tadorong ameh tantangannyo. Tapi kalau hukum nan talanjua, kalian tahu maknanyo. Tangan mancancang, bahu mamikua. Pertanggungjawabkan kaputusan. Ka kami pertanggungjawabkan, Mak Datuak. Tamasuak tanggung jawab ka adat nan lah tagoyang? Iyo. Ka limbago nan lah tagisia? Kapado apo sajo nan lah talenggok, tarmasuak Datuak Limbatang. Tolong dangakan sapatah kato tabuang dari mamak nan lah tasisiah. Kalian lah malendo tuah adat Minangkabau. Karanonyo Bujang Sambilan ka dimakan biso kawi. Kalian lah mangirai martabat pauni Gunuang Tinjau. Akibatnyo, sumpah jo kutuak nan mananti. Dangakan kato pangabisan, kato nan tidak ka barulang. Surang urang bisa kalian kicuah untuak salamonyo. Urang banyak bisa kalian dutoi untuak samantaro. Tapi saisi alam ko takkan mungkin kalian tipu untuak salamo-lamonyo. Nan bungkuak pasti dimakan saruang, tuah takkan dikalahkan kakarasan. Parmisi. Adiak-adiak ambo Bujang Sambilan, di pagi nangko adolah hari nan kito jangko, kutiko nan kito piliah, untuak maantakan adiak kanduang Puti Rasani ka puncak kawah Gunuang Tinjau. Itulah ikara nan bataguahi, janji nan batapeti, guno manjalankan hukum adat nan lah samo kito jatuahkan. Bujang Sambilan nan ambo cintoi, salaruik salamo nangko, kito lah manggadangkan si Sani jo kasih sayang. Kito mamanjokan ibarat mananai minyak panuah. Indak kandaknyo nan tak luruih, indak tagantiak tabelang, rangik saikua balaukan. Tapi kini, adiak kanduang jarek samato, tapaso kito buang, kito lanyokkan. Bukan kandak kito nan sambilan, tapi tuntutan hukum nan balaku. Kito relakan si Sani untuak aruah niniak muyang, untuak kamuliaan nagari ko, dan untuak panguaso di ateh Gunuang Tinjau. Pulau Sinyaru rampak pagai, hilang dilamun-lamun ombak, hilang si bunsu dek parangai, hilang di mato urang nan banyak. Tunggu! Panglimo Bayuah. Apo mukasuik etek datang kamari? Izinkan ambo manamui si Sani. Ka manga? Ambo nak basuo sabanta. Apo paralunyo? Ado nan ka ambo sampaikan. Pasan dari si Girang? Indak. Dari Mak Datuak? Bukan, dari ambo sandiri. Sabananyo. Indak bisa. Nyo indak buliah ditamui lai. Sabanta sajo, Malintang. Indak, kato den indak. Palapeh nyo, Malintang. Pailah, tapi indak buliah lamo. Sani. Iyo, Tek. Etek sangajo manamui kau untuak manyampaikan salam parpisahan. Mak Datuak jo Uda Girang. Cuma pasan nan ka etek sampaikan. Mudah-mudahan kau basaba hati, Sani. Tolong sampaikan salam jo maaf ambo ka baliau-baliau, Tek. Jadi, nanti etek sampaikan. Sani, 10 taun nan lalu, tatkalo mandeh kau maninggakan dunia ko, baliau mampataruahkan kau ka kami. Amanah tu lah kami tarimo, dan lah kami panuahi sapanjang tanago jo usaho. Sudah kau lah gadang dan kami pun manjadi tuo. Etek jo mamak baniaik mawarihkan tangguang jawab tu dalam bantuak nan lain. Itulah sababnyo tabatiak di hati kami nak manjodohkan kau jo si Giran. Tapi lain nan dimukasuik, lain nan basuo. Apo buliah buat? Cito hati mamaliok gunuang, apo dayo tangan tak sampai. Etek, utang ambo lah banyak ka etek jo Mak Datuak. Utang budi nan takkan kunjuang talansaikan. Walaupun si Sani yatim piatu, namun inyo bukanlah anak tabuang. Kini talaki ambo gadang. Tapi sayang baribu sayang, Tek. Sapatuiknyo kini utang lah dapek ambo ansua, sampai maanta etek tuo. Tapi ka dibaakan, ka Baruah ka Tanjuang Alam, singgah di Koto Padang Tarok. Langik runtuah, bumi tanggalam, ulah dek gampo nan sadarok. Kini kito tapaso bapisah. Bapisah takkan basuo lai. Tarimo kasih ateh jaso etek jo Mak Datuak salamo ko. Lapehkanlah ambo dari utang. Usah manjadi buah ratok. Maafkan ambo, Tek. Sani, kuatkan hati kau, Nak. Kau adolah korban kajaliman manusia, sabagaimano korban-korban nan baguguran dan salalu siliah baganti salamo bumi ko dihampakan. Katahuilah, Nak, di dunia nan ado hanyo pangadilan, tapi indak ado kaadilan. Di siko kau sansaro, Nak, tapi di sinan, di alam lain kau ka santoso. Itulah imbalan bagi urang nan taniayo. Picayolah, Nak. Tarimo kasih. Walau jasad ka kumbali ka asalnyo, namun arwah ka barulang manamui urang nan dicinto. Ambo ka hadir dalam ujuik nan lain, ujuik nan labiah samparono. Bukankoh etek parnah mangatokan, Iyo. Sasungguahnyo nan ado ko ndak pernah ado. Tapi nan pasti ado, adolah sasuatu nan tak ado. Nah, nan tiado itulah nan ka ambo tamui, Tek. Sudah. Hek, cukuik ngantuak. Sabananyo hati ketek ko ingin malapehkan kau ka ujuang jalan. Baulua jawek jo panguaso Gunuang Tinjau. Tapi bukik tu talalu tinggi untuak didaki. Nak etek lapeh kau jo pandang mato kasiah, Sani. Kasiah bundo nan ndak pernah manganduang malahiakan. Sampai waktunyo, Tek. Tinggakan si Sani. Sampaikan salam rindu ka Uda Giran. Sani. Tarimo salam ambo, Tek. Ambo ndak rela kalau etek malapeh ambo jo aia mato. Aia mato hanyo maluluahkan hati nan lah taguah. Kalau etek sayang jo ambo, luluahlah tangih di karangkuangan. Usah ambo dikana juo. Salamat tingga. Alah, pai etek dari siko. Salamat jalan, Sani. Ayo, Aria Tinggi. Kito barangkek. Paratikan sadonyo. Yo. Ambo bajalan di muko sakali. Di balakang ambo, si Sani mambawa carano. Sudah itu, si Pandeka mambawa nasi kunyik pinggang ayam. Baru nan lain mairiang di balakang. Babarih ciek-ciek, manuruik tingkek umua. Sudah itu, Kalau lah tibo di puncak gunuang tinjau, indak buliah sumbarang mangecek, kecuali di mano paralu bana. Iyo, iyo. Mesti jago sopan santun, taratik jo budi baso. Lai mangarati? Iyo, iyo, iyo. Ah, kito barangkek. Oi, panunggu kawah Gunuang Tinjau, tolong dangakan saruan kami. Kami Bujang Sambilan datang mahantakan adiak kanduang. Tarimolah tubuahnyo sabagai tabusan doso, doso nan dipabueknyo di muko bumi. Lapehkanlah kami dari kutu, usah kami diseso sumpah. Ikolah tando mohon ampunan kapado nan sati, Parwatu di Alam Gaib. Adiak kanduang Puti Rasani, rilakan tubuah jo nyawa kau, Diak. Kami tapaso malakukan iko untuak martabat Bujang Sambilan, untuak kamuliaan niniak muyang, untuak kasalamatan nagari ko, dan untuak tuahnyo Minangkabau. Maafkan kami, Sani. Basagirolah. Alah, ambo lah basadio. Tapi sabalun ambo ditajunkan, tolong dangakan sakali lai sumpah satia kato nan kaweh. Demi langik nan ambo junjuang, demi bumi nan ambo pijak, dan demi nan manunggu Gunuang Tinjau, ambo indak basalah. Ambo jalankan hukuman ko bukanlah karano doso, tapi tando patuah ka dunsanak, ka Bujang Sambilan nan ambo cinto. Izinkan Uda manutuik mato kau, Diak. Dak usah Uda tutuik mato ambo. Karano ambo nak maliek sandiri, baraso nan bana tatap bana, nan salah tatap ka salah. Cubo, kalian pacikkan badannyo basamo-samo. Piciangkan mato, kamudian loncekkan ka dalam gunuang. Usah. Ambo ka tajun surang. Badan urang tahukum haram untuak Bujang Sambilan. Iko kato panghabisan. Sakironyo api di kawah ko padam sasudah ambo malompek, tando badan ko memang basalah. Tapi kalau gunuang mangamuak mahoyak bumi, tando si Sani indak badoso. Sabab nan bana ndak ka dimakan hukum, nan salah ka dikaja doso. Salamat. Hei, Bujang Sambilan! Tuan-tuan takuik jo hantu, tapi lari ka kuburan. Tuan-tuan takuik jo doso, tapi kini mangaja doso. Doso di ateh sagalo doso. Gila! Anak jahanam! Waanglah ulu doso pangka sangketo. Kok indak ulah parangai waang, tak adiak kami ka sansaro. Apo mukasuik waang datang kamari, ha? Ambo datang nak mancaliak bujang sambilan nan gagah barani, tarutamo Tuan Malintang. Karano dandam tak lapeh ka sigiran, adiak kanduang di bunga saga. Diam waang, Giran. Apo barani waang mahalangi karajo kami? Ndak ado satu kakuatan pun nan bisa mahalangi bujang sambilan, tarkacuali nan mamarentah di gunuang ko. Bakiro waang dari siko, Buyuang! Ambo ndak ka pai, sabab ka samo tajun jo si Sani. Lompekkan paja ko, Malintang. Saba, Baliau. Ambo ka malompek bapacik tangan jo si Sani. Kami ka samo mancari kaadilan. Mari, sayang. Kok tabangkalai cinto di dunia, di dalam api kito sudahkan. Panjanglah umua urang-urang nan zalim. Salamat tingga, Bujang Sambilan. Hei Bujang Sambilan, kalian lah babuek aniayo, kalian manghino sumambang gunuang. Sabab itu, kami kutuak Bujang Sambilan manjadi sambilan ikua ikan rayo, nan ka mahuni Danau Maninjau. Iduiklah sapanjang maso, sampai gagar manjadi putiah. Baitulah tadi, dunsanak pandanga. Lah kami hidangkan curito Bujang Sambilan, produksi Balerong nan ka-17, susunan Angku Yus Datuak Parpatiah. Manuruik curito urang nan punyo curito, namo-namo kaluarga Bujang Sambilan diabadikan manjadi namo kampuang sakaliliang Danau Maninjau. Datuak Limbatang barubah manjadi Sungai Batang. Palimo Bayua untuak namo Nagari Bayua, Puti Rasani manjadi Tanjuang Sani, dan Rambun Bamaniak adonyo dakek Pasa Rabaa di Sungai Batang. Baitu pun Malintang dan Kurambik, manjadi Koto Malintang jo Batang Kurambik, di daerah Anam Koto. Pandan, Galapuang, Sigiran, dan Barasok adolah namo-namo kampuang di Pantai Barat Danau Maninjau. Balok dan Gasang namo jorong di Kanagarian Maninjau Pasa, sadangkan Kacamatan Tanjuang Raya barasa dari gala Pandeka Rayo. Kalau Tuan mamandang ranah Maninjau dari panorama Ambun Pagi di Puncak Lawang, lengongkanlah muko agak ka kida. Sinan tacaliak duo buah tanjuang baradokan, ibarat duo tangan baulua jawek tak kunjuang sampai. Itulah lambang kagagalan cinto antaro si Sani jo si Giran. Silahkan Tuan tanyo anak Maninjau.